bebérmelas con la resaca. Entonces navegar se hace preciso en barcos que se estrechen en la nada. Vivir atormentado de sentido, creo que esta sí es la parte más pesada. En tiempos donde nadie escucha a nadie, en tiempos donde todos contra todos, en tiempos egoístas y mezquinos, en tiempos donde siempre estamos solos, habrá que declararse incompetente en todas las materias de mercado. Habrá que declararse un inocente, o habrá que ser abyecto y desarmado. Yo ya no pertenezco a ningún mismo, me considero vivo y enterrado. Yo puse las canciones en mi Walkman, el tiempo a mí me puso en otro lado. Tendré que hacer lo que es indebido, tendré que hacer el bien y hacer el daño. No olvides que el perdón es lo divino y rara vez suele ser humano. No es bueno nunca hacerse de enemigos que no estén a la altura del conflicto, que piensan que hacen una guerra y se hacen pis encima como chicos, que rondan por siniestros ministerios haciendo la parodia del artista, que todo lo que brilla en este mundo tan solo les da caspa y les da envidia. Yo era un pibe triste y encantado de Beatles, caja y maravillas, los libros, las canciones y los pianos, el cine, las traiciones, los enigmas, mi padre, la cerveza, las pastillas, los misterios, el whisky malo, los odios, el amor, los escenarios, el hambre, el frío, el crimen, el dinero y mis 10 días me hicieron este hombre enredado. Si alguna vez me cruzas por la calle, regálame tu beso y no te aflijas. Si ves que estoy pensando en otra cosa, no es nada malo, es que pasó una brisa, la brisa de la muerte enamorada, que ronda como un ángel asesino. Mas no te asustes, siempre se me pasa, es solo la intuición de mi destino. Me gusta estar al lado del camino, fumando el humo mientras todo pasa. Me gusta regresarme del olvido para acordarme los sueños de mi casa, del chico que jugaba a la pelota, del 49585. Nadie nos prometió un jardín de rosas.
Bienvenidos todos. Hemos reunido en esta hermosa tarde en Ica para compartir la alegría de la unión de Sara y Carlo. Ustedes están aquí para ser testigos de su matrimonio, pero aún más importante, están aquí para participar en la celebración de su amor. Cada uno de ustedes ha tenido un papel en la vida de Sara y Carlo. Es por eso que les han pedido que hoy estén aquí con ellos, en este momento tan especial. Su amor y su amistad serán siempre apreciados. Aunque este es su día, también es un homenaje a todos ustedes, ya que al haberlo conocido ha contribuido a que Sara y Carlo sean quienes tenían que ser para finalmente encontrarse. Todos ocupan un lugar en sus corazones reservado por los que ellos llaman familia. Y están profundamente agradecidos por cada uno de los que están aquí hoy. Sara and Carlo also want to acknowledge their parents today. Your children want to express their profound gratitude for all the love and guidance you have given to them throughout their lives. You nurtured them, educated them, and made countless sacrifices for them, all while working tirelessly to provide them with the best life experiences possible. Your unconditional love and support has inspired them to become who they are and has made them capable of loving and respecting each other. They want to thank you and honor each of you today because without you, this day could not and would not be possible. Mejor así. Okay. Sara y Carlo también quieren hacer hoy un reconocimiento a sus padres. Sus hijos quieren expresar su profunda gratitud por todo el amor y la guía que les han dado a lo largo de sus vidas. No solo los han criado y educado, sino también han hecho innumerables sacrificios por ellos, al mismo tiempo que han trabajado incansablemente para darles las mejores experiencias posibles. Su amor y apoyo incondicional los ha inspirado a ser quienes son y los ha hecho capaces de amarse y respetarse. Hoy quieren darles las gracias y honrarlos a cada uno de ustedes, porque sin ustedes este día no sería posible. Sara and Carlo come from two different backgrounds, different families, cultures, languages, and countries. We know that this wedding celebrates their love for each other, but we also acknowledge that it's a celebration of family and the blending of families. Through the love of your children, your different histories, values, and traditions will be brought together. The history each of your families bring to this marriage will continue to be an important element in their lives and will be shared between them. Sara y Carlo vienen de dos orígenes bastante diferentes, familias, culturas, idiomas y países distintos. Sabemos que esta boda celebra su amor el uno por el otro, pero también reconocemos que es una celebración de la familia y de la unión de las familias. A través del amor de sus hijos, sus diferentes historias, valores y tradiciones se unirán. La historia que cada una de sus familias aporta este matrimonio seguirá siendo un elemento importante en sus vidas y se compartirá entre ellos. I now ask Sarah's family. Do you offer this couple your goodwill? Do you welcome Carlo and the family who loves him into your family with open arms and open hearts, surrounding this couple with your blessings, support, and love? Pregunto ahora a la familia de Carlo. ¿Le dan a esta pareja su bendición? ¿Le dan la bienvenida a Sara y a los suyos a su familia con los abrazos y corazones abiertos?
rodeando a esta pareja con sus bendiciones, apoyo y amor. Sara y Giancarlo han decidido compartir con ustedes un par de lecturas que inspiran. Una de las mejores amigas de Sara, Leah, y Gonzalo, primo de Giancarlo, las leerán a continuación. Sara and Giancarlo have chosen to share with you two readings that have inspired them. Giancarlo's cousin Gonzalo and one of Sara's closest friends, Leah, will share these readings with you. Ahora escucharemos a Gonzalo. Hola, buenas tardes con todos. Hoy les voy a leer un reading del Principito. Es una lectura que escogí tanto con mi primo para poder compartirlas con todos ustedes. Cuando amamos, nos entregamos sin pedir nada a cambio, por el simple y puro placer de dar. Pero es cierto también que esta entrega, este darse desinteresado, solo se da en el conocimiento. Solo podemos amar lo que conocemos, porque amar implica tirarse al vacío, confiar la vida y el alma. Y el alma no se indemniza. Conocerse es justamente saber de ti, de tus alegrías, de tu paz, pero también de tus enfados, de tus luchas, de tu error. Porque el amor trasciende el enfado, la lucha, el error, y no es solo para momentos de alegría. Amar es la confianza plena de que pase lo que pase vas a estar. No porque me debas nada, no con posesión egoísta, sino estar en silenciosa compañía. Amar es saber que no te cambia el tiempo, ni las tempestades, ni mis inviernos. Amar es darte un lugar en mi corazón para que te quedes como padre, madre, hermano, hijo, amigo, esposo, y saber que en el tuyo hay un lugar para mí. Dar amor no agota el amor, por el contrario, lo aumenta. La manera de devolver tanto amor es abrir el corazón y dejarse amar. Gracias. An excerpt from Winnie the Pooh by A.A. Milne. If you live to be 100, I want to live to be 100, minus 1 day. Piglet saddled up to Pooh from behind. Pooh, he whispered. Yes, Piglet. Nothing, said Piglet, taking Pooh's hand. I just want to be sure of you. We'll be friends forever, won't we, Pooh? Asked Piglet. Even longer, said Winnie the Pooh. If ever there is a tomorrow when we are not together, there is something you must always remember. You are braver than you believe, stronger than you seem, smarter than you think, but most importantly, even if we're apart, we'll always be with you. We will now hear from Sohini, a wonderful friend of Sarah's. She will share part of Sara and Giancarlo's love story with us. Now we would like to go back to the beginning to explore the events that led us here today. It is a remarkable thing to meet the person who makes you feel complete, the person who transcends normal relationships and makes your world a more exciting place. For Sara and Giancarlo, that day happened in September of 2017. It all began with a soccer game. Sara, being a fierce competitor, regularly participated in matches with men in the Bocconi MBA program. One evening, her friend, Jacopo, texted her, asking if she could take his place in that night's match. She wasn't planning on playing that evening, but she said, sure, why not? Little did she know just how important that game would be in shaping the rest of her life. Good job, Jacopo. Sara is a defender and usually covers the striker, the most dangerous offensive player on the other team. During this particular match, she was faced with a new opponent, a man she had never met before.
He was unbelievably fast, and she was dazzled by his footwork. Dazzled. Sara, not one to shy away from a challenge, put all her effort into covering him. Sometimes she was successful, and other times not. After the game, that same striker coincidentally walked alongside her on her way home. His name was Carlo, or JC for short. Sara and JC spoke only of soccer for the entire walk home, and then parted ways once Sara reached her apartment. A week later, while attending a sailing regatta in Santa Margherita, Liguria with her classmates, Sara unexpectedly bumped into JC on a grocery run. They had a brief conversation before parting ways. Later that evening, JC, who was not formally participating in the gala, managed to sneak into a party, and he headed straight for Sara. Sara was chatting with her good friend Songli when JC approached her. Who knows what Sara and JC talked about that night? That's not important. But the feelings and chemistry were palpable. Sara and JC talked and danced the night away. For the next few months, they were inseparable. When JC returned to Barcelona to finish his studies at the ESADE MBA, Sara did not hesitate to follow him. And when Sara moved to Berlin some months later for a new job, they used every opportunity and weekend to see one another until JC moved to Berlin in the spring of 2018. Now, almost 5 years later, Sara and JC's relationship has continued to blossom. Their shared love of adventure, whether it's skiing in Austria, surfing in Mancora, or learning to cook authentic Indian food from their kitchen in Berlin, is something that continues to drive their relationship. And these days, they are blessed to have even more company on these adventures with their adorable daughter, Isabella. But this is only the beginning of the story, and we can't wait to see what the future holds for this beautiful family. Ahora escucharemos a Jaimito, primo de Carlo, para compartirá con nosotros su versión de la historia de amor de Sara y Carlo. Buenas tardes con todos. Bueno, ya casi todos me conocen, pero para los que no, yo soy Jaimito el Mono. Mi relación con Giancarlo siempre ha sido bastante especial, casi como la de un hermano mayor. Cada vez que nos vemos es como si no hubiese pasado el tiempo y podemos pasarnos horas riéndonos y contando historias de un pasado genial. Pero hoy estoy aquí para contarles otra historia, la de los protagonistas del día de hoy. Esta es la historia de cómo Giancarlo y Sara se conocieron. Yo pienso que fue cosa del destino y de coincidencias únicas que parecen de película. Y como toda película romántica, termina con un final feliz. Todo comenzó en Europa, en un partido de fútbol. La típica pichanga en la que un peruano y una chica americana se encuentran jugando el uno contra el otro en una cancha en Milán. Nada de coincidencia, ¿no? En este partido, como era de esperar, Giancarlo puso todo en la cancha. Todos sabemos lo bien que juega y cuánto se esfuerza en todo momento, pero lo que él no esperaba era que su rival en ese partido fuese Sara, una gran defensora que también se tomaba muy en serio la competencia y en vez de molestarse el uno con el otro, esa pasión vivida en la cancha lo llevó a sentir la necesidad de hablar el uno con el otro después del partido y tras despedirse de sus compañeros de equipo, se marcharon juntos caminando y conversando. Después de ese día, fueron inseparables hasta el día de hoy. Para no extenderme mucho, solo quería felicitarlos por su matrimonio. Los quiero mucho y deseo que siempre sean felices. Y para los demás, espero que hayan entendido el mensaje de esta historia, sobre todo los solteros. Jueguen fútbol, muchachos. Esa es la clave para el inicio de una relación maravillosa.
Sara y Giancarlo have written their own vows that they would now like to share with one another. Sara y Giancarlo han escrito sus propios votos que quieren compartir entre ellos. Wow. Honestly, I am still in disbelief that we are here in Peru having our dream wedding. Finally, after all this time, 4 years, 7 months, and 20-something days since that fateful soccer match in Milan. 2 years, 7 months, and 25 days since you proposed to me in Cardamilli, somehow managing to throw me off the scent and keep the biggest surprise of my life a secret right until the very end. 1 year, 11 months, and 21 days since we gave birth to the most beautiful baby girl in the midst of a global pandemic. 1 year, 3 months, and 3 days since we vowed to love and support one another forever and always in the Berlin Standesamt with only Sapo as our witness, plus that German woman. And now, today, after all this time, we can finally host the event we have dreamed about for these last 2+ years and stand in front of family and friends and renew our commitment to one another. As you say, everything has a beginning. And while our beginning was incredible, it has been our journey up until this moment that makes our story so special. How did I know you were the one? It was never one aha moment, but rather a collection of moments. You telling me, te amo, 1,000,000 times unprompted, even when you try and stop yourself from saying it too much. The way you always hold my hand. The way you tell a story, never wanting to make it short, especially the story of our engagement. The way you share my love for Trello and spending Saturday mornings moving our to-dos to done. How you never want me to cut an avocado for fear of me stabbing myself. Your pride in me and your respect for my thoughts, even when they differ from your own. Although, let's face it, we are essentially the same person. The way you love me is so strong and with such unwavering conviction, and I love you for that. I am my truest self with you, the good and the bad, and you make me want to be better. My love, today, I promise to always be the squirrel. I promise to listen to your stories with rapt attention, even when you talk for far, far too long. I promise to applaud and recognize your accomplishments. I promise to stay silly and that we will never be boring adults. I promise not to ask too many questions, especially when I know that you don't know the answers. I promise to lift you up rather than bring you down. I promise that we will be equal partners in this relationship with an equal voice. I promise to dream with you forever and always. And finally, I promise to never stop loving you and to never stop telling you that I love you. Te amo. Wow. Y aquí estamos otra vez. Y al igual que en febrero de 2021, te repito lo muy feliz que me haces. Es increíble pensar en todo lo que hemos vivido desde ese partido de fútbol en septiembre de 2017. Realmente les hemos sacado provecho esos años. Miro nuestro pasado, miro nuestro presente y me emociono mucho por saber qué nos traerá el futuro. Guapa, tú representas la mejor y más importante decisión que he tomado en mi vida. Y no es una decisión única, sino más bien una decisión que tomo cada día.
Cada día elijo vivir feliz contigo. Eres muy especial porque tú llegaste y también decidiste quedarte para siempre. Me encanta verte en esta nueva etapa de nuestras vidas, siendo padres. Y aunque es bastante difícil, la verdad es que lo haces excelente. No podría pensar en alguien mejor para Isabela, para tener la familia feliz que tenemos y que seguimos construyendo. Eres un ejemplo de madre, de mujer, de persona. Importa cada pequeño detalle y así hace de nuestra vida, juntos, una gran aventura. Quiero prometerte muchas cosas. Quiero darte todo para hacerte feliz. Y quiero ir contigo a cada rincón del mundo. Pero sobre todas las cosas, quiero estar ahí, contigo, juntos, en las buenas y en las malas. Por siempre. Como el equipo que somos y seguiremos siendo. Como una familia estable, unida y llena de amor. Aún nos quedan muchas cosas por vivir, momentos por compartir y muchos lugares por descubrir. Pero tenemos tiempo. Disfrutemos de cada momento juntos, cada película, cada viaje, cada vez que estamos con nuestras familias. Disfrutemos de nuestra bebé y de nosotros mismos. Porque todo esto seguirá siendo aún más sólida la base que soporta nuestra maravillosa relación. Te amo mucho, por siempre y para siempre. Sara and Giancarlo, I ask that you look at one another and remember this moment as you make a promise to each other. A promise that says, I give you my love and my trust. I will share the large and small moments of my life with you. I will be witness to your love. I will be here for you in the difficult times and in the times of adventure. And I will be here with you to celebrate your progress, growth, and joy. Sara y Giancarlo, les pido que se miren y recuerden este momento mientras se hacen una promesa. Una promesa que dice, te doy mi amor y mi confianza. Compartiré contigo los grandes y pequeños momentos de mi vida. Seré testigo de tu vida. Estaré aquí para ti en los momentos difíciles y en los momentos de aventura. Y estaré aquí contigo para celebrar tu progreso, tu crecimiento y tu alegría. Giancarlo, tomas a esta mujer como tu esposa, tu amor y tu mejor amiga. Apreciarás su amistad y su amor hoy, mañana y siempre. Cuidarás con delicadeza el corazón que te ha dado y serás siempre abierto, honesto y fiel a ella. Tomas a Sara como tu esposa para tenerla y retenerla desde este día en todas las circunstancias que el futuro pueda traer, para amarla y apreciarla durante todos los días de tu vida. Sí, por siempre. Sara, will you have this man to be your husband, your love, and your best friend? Will you cherish his friendship and love today, tomorrow, and forever? Will you hold gently the heart he has given to you? And will you always be open, honest, and faithful to him? Will you have Giancarlo to be your husband, to have and to hold from this day forward, in all the circumstances the future may bring, to love and to cherish for all the days of your life? I will forever.
I ask you now to seal your vows with the, I need longer arms, with the exchange of rings. These beautiful rings are your first gifts to each other as husband and wife and represent your unending love and devotion. And when you have worn them for a long, long time, you'll see the impression they have made on your fingers and know that these rings have witnessed all the memories of your life together, beginning with this day. Les pido ahora que sellen sus votos en el intercambio de anillos. Estos hermosos anillos son los primeros regalos que se hacen como marido y mujer y representan su infinito amor y devoción. Y cuando los hayan llevado durante mucho, mucho tiempo, verán la huella que han dejado en sus dedos y sabrán que estos anillos han sido testigos de todos los recuerdos de su vida en común, empezando por este día. Giancarlo, por favor coloca este anillo en el dedo de Sara y repite después de mí. Sara, te doy este anillo como símbolo de mi amor. Sara, te doy este anillo como símbolo de mi amor. Y para compartir mi vida y mis sueños contigo. Y para compartir mi vida y mis sueños contigo. Y me comprometo a amarte hoy, mañana y siempre. Y me comprometo a amarte hoy, mañana y siempre. Sara, please place this ring on Giancarlo's finger and repeat after me. Giancarlo, I give you this ring as a symbol of my love. Giancarlo, I give you this ring as a symbol of my love. And to share my life and dreams with you. And to share my life and dreams with you. I pledge to love you today, tomorrow, and always. I pledge to love you today, forever, tomorrow, and always. The vows that you have spoken now become your guide and your bond to each other. It comes with the knowledge that for the rest of your lives, your love and your best friend will always be at your side. Sara and Giancarlo, may you know the peace of love's constant presence in your lives. May the love that flows between you always be strong, and may it ever deepen with the passing years. May you be blessed with trust, compassion, forgiveness, playfulness, and wisdom, that you may live and grow old together in love and peace. All this and more we wish for you today and every day forever. May your journey together be an adventure. Los votos que han pronunciado se convierten ahora en su guía y su vínculo mutuo. Vienen con el conocimiento de que por el resto de sus vidas, su amor y su mejor amigo estarán siempre a su lado. Sara y Giancarlo, que conozcan la paz de la presencia constante del amor en sus vidas. Que el amor que fluye entre ustedes sea siempre fuerte y que se profundice siempre con el paso de los años. Que sean bendecidos con la confianza, la compasión, el perdón, la alegría y la sabiduría, para que puedan vivir y envejecer juntos en amor y paz. Todo esto y más les deseamos hoy y cada día para siempre. Que su viaje juntos sea una gran aventura. By the love that has brought you here today, it is my pleasure and my honor to pronounce that you, Sara and Giancarlo, are now and forever husband and wife. Por el amor que los ha traído hoy aquí, es un placer y un honor para mí pronunciar que ustedes, Sara y Giancarlo, son ahora y para siempre
marido y mujer. Sarah, you may now kiss your husband.